Rov qab los rau review qhov uas peb mus nas lawv cov khaub ncaws nyob puag tom lub nroog Chungju na yom. Lub sij hawm peb tuaj mus ces snow ntau li ntau nyob qab ke thiab qaum ke peb ces qw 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 hauv tsheb no mas tsis pom qab yuav ua li cas li vim rau qhov tias peb cov tuaj mus no ces twb coj tuaj uas txawv teb chaws tuaj tab mas tsis kheev ntsib snow na yom. Ces nyob rau tom qhov chaw peb nyob los tsis muaj snow, snow tsis los thiab ces peb pom peb twb muaj siab tas zog. Peb siv sij hawm kaj nrag nthav tuaj yog 2 xuab moos na yom, ces kuj tuaj txog kiag ntawm lub nroog Chungju ces peb tab tom hais tias yuav npaj mus noj su rau peb mam li uas mus nas khaub ncaws Kaus Lim no na. Ces lub sij hawm no peb kuj tab tom muab cov nab sov coj los ntim rau nab ris nab tsho thiab yuav taws rau sab nraud vim rau qhov tias sab nraud nws no heev no na yom. Ces peb tawm mus ces, ua yau, snow dawb vog tab mas snow nyuam qhuav tu ces peb ho tuaj yom, snow nyuam qhuav tu ces peb tuaj ces peb kuj tsis pom snow, peb pom cov niag tib poob tag lawm xwb. Ces kuv tus xib hwb kuj khaws nkaus ib qho snow tias, Hej, no no snow na, xias tiag tiag li. Kuv tias muab tuav snow qhab lej hauv yus xi vim. Ces xib fwb thiaj li tau tias, Pab lij pab lij, tsuag tsuag mas no na. Ces peb thiaj li tau dhia, peb thiaj li tau dhia ceev ceev txhawm rau qhov yuav mus noj mov Kaus Lim, lawv yuav kom yus ua yus thiab yus noj yus. Ces thaum peb los txog ntawm lub hab ntawm no ces kuj yog lub hab uas xib hwb coj peb tuaj noj, xib hwb twb teem lawv cia lawm ces lawv twb npaj khoom tos peb tib si lawm. Ces nyob li ntawm no ces lawv kuj tso yus ua yus, yus noj yus yom, tab mas ua ntej yus yuav ua yus yuav noj no ces lawv kuj tau qhia yus thiab tau tso video rau yus saib tias yuav ua li cas noj li cas no na yom. Peb cov tuaj ntawm no ces twb cov tsis paub ua zaub ua mov li, yog muab thiaj rau yus ces yus tseem yog cov keej lawm yom. Kuv muab rau kuv tus xib hwb Indonesia yog tus hlais no na, tab sis mas nws ua tsis tau li ces kuv thiaj li tau tias, Koj ua tsis tau ces tso kuv ua no ces kuv kuj tau ua tiav log kuv tais. Ces nyob li ntawd kuv tus xib hwb lawv tais os, pem no yog cov poj niam cov kib qe tsis ntxeev qe, qe kuj nyiab tag li. Ces kuv tus xib hwb ces kuv ua tau qhov mov lawm ces kuv thiaj li tau tias, Koj lub qe ces koj mam los kib tso pliag kuv kib tso koj siab na yom. Ces nws thiaj li tau los kib nws lub qe. Cov a has Kaus Lim no mas nej saib lam zoo no xwb, noj kiag kuj qab xis ncauj thiab na. Tas ces kuv kuj tau mus rau uas peb cov phooj ywg tuaj ua ke lawv cov seb lawv ua tau li cas lawm. Niam xib fwb lawv ces coob li coob sib tw thaij duab. Saib lawv cov, hey boss, perfect, amazing. Pab koj tuaj laib qe tau siav zoo na. Nyias kuj ua nyias, nyias kuj kib nyias qe, nyias kuj ua nyias zog lawm yom. Nyias kuj muaj nyias xis mws tab sis xoom laim ces kuj yog qe kuj nyiab ntau xwb na. This yours? Yeah. Ah, perfect. Yeah. And nice yours? Yes, this is mine. Oh, perfect, perfect. Yeah. Xoom laim ces lawv yeej kib qe, xib fwb yeej tias kom kib txhob ntxeev na yom, tab sis mas lawv kib tsis ntxeev ces lawv cov qe kuj nyiab tag li. Thaum uas peb noj tag lawm ces peb kuj tau tawm los mus ces kuv pab xib hwb lawv twb tawm los ua ntej ces kuv lawv qab yom, kuv tawm los na has ib yawg xib hwb tseem khaws nkaus ib lub snow los muab kuv caum txawb thiab. Peb tsis tau kov snow dua ces ntawm no yog thawj thawj zaug uas peb kov snow yom. Tsis hais lawv li, yus los ib yam. Tsis pom qab qhia qhov muaj xwm ntawm yus lub siab yom, rau qhov tias yus ib txwm npaj tuaj txawv teb chaws ntawm no mas kev cia siab ces kov snow. Nej saib lam zoo no tab mas koj cab mas cav daib mas npaum me nyaij li. Ua ntej yuav tuaj tuav tau qhov snow zoo li no mas nws kuj tsis yog ib qho yooj yim kiag na yom. Ces txawm tias qhov niag snow zoo no xwb los kuj zoo siab tshaj uas yus tau mus ua si tej qhov chaw zoo thiab. Tom qab peb noj su tag ces peb kuj rov qab los caij tsheb tuaj mus txuas ntxiv. Tseem yuav mus li uas 10 nas this ces peb mam li mus nas khaub ncaws thiab no yom. Tab sis xib fwb hais tias ua ntej peb yuav mus nas khaub ncaws mas no heev li na, nej kav tsij npaj nej tus kheej kom zoo zoo na. Ces txog thaum kawg peb kuj tuaj txog ntua ntawm qhov chaw uas yuav mus nas khaub ncaws lawm. Kuv pab yawg xib hwb hais tias yog koj muaj YouTube thiab muaj Facebook ces peb xav xav nyob hauv thiab no. Lawv thiaj li tau los xuas koob ib leeg ib teg. Ces kuv kuj tau luag thiab kuv kuj tau tias kuv muaj los mas YouTube thiab Facebook na, tab sis mas tsis muaj neeg caum li os, tsuas yog lam thaij lam tso xwb. Kuv pab yawg xib hwb lawv kuj tias txhob dag kom kav tsij qhia kuv tus npe YouTube thiab npe Face lawm no yom, tab mas kuv tias tsis muaj neeg saib txaj txaj muag li os. Kuv kuj tsis kam qhia lawv ces txog thaum kawg peb kuj tuaj nkag kiag rau lub hab uas yuav nas khaub ncaws, khaub ncaws poj niam txiv neej mas ntau tshaj plaws li lauj. Tab sis mas tu siab qhov tias yus me ces cov khaub ncaws no nws loj zog lawm yom, ces hnav tau tsis tshua haib. Thaum peb hnav tau tag ces cuag nkaus hnav khaub ncaws Hmoob uas yuav mus noj peb caug, peb ces sib tw dhia zog yuav mus thaij duab yom. Qhov nyob li ntawm kuv ces yog tus neeg uas nyiam snow tshaj plaws, ces txhua txhua pawg snow nyob ntawm ke ces kuv ces yuav mus kov tag. Kuv tseem kov kov snow no ces tus hluas nkauj Indo kuj tau los ces kuv thiaj li hais rau tus hluas nkauj Indo tias, Xuas Yaj Pov. Hey. Yeah, I make a video. Pas tab kuv tias nws zoo nkauj heev na yom, nws thiaj tias ua rog no na yom. Pem ua lus Hmoob na ces rov qab los pom Snow rov qab kos Snow dua thiab no mog. Nyob li peb pab peb tuaj ntawm no ces yeej tib co sib sib swm na yom, txawm tias koj tuaj koj lub teb chaws tuaj, kuv tuaj kuv lub teb chaws tuaj los tuaj kawm ntawv ua ke ces tib co hais ncaj qha tias sib sib hlub no. Hais tsis tau tag xwb kuv thiaj rov qab pom Snow dua kuv thiaj li tau kos kiag Snow. Cov ntawm no yog zaub qhwv na yom, tab mas ua cas nws ho liab liab zoo yam paj na. Kuv thaij kev nrau ces kuv kuj los thaij lub nroog Tsus Tsus ntawm no rau nej saib tias nws zoo li cas. Nyob rau ntawm no ces lawv tej vaj tej tsev ces yuav zoo li npu las thaud na yom. Lawv yuav tsis muab teej muab kho li cas li, tsuas yog lawv pab poob me ntsis kom txhob no no thiab qhab nais lawv yuav ua kom zoo nkauj, tab sis qhab noj ntawm no ces txhua yam txhua tsav ces lawv yuav ua raws li cov neeg Kaus Lim uas lawv nyob rau txheej thaud tiag tiag na yom, lub nroog Tsus Tsus ntawm no na. Peb taug kev los ib nyuag ntu ces peb kuj tau los txog ntawm ib lub uas tej zaum lub ntawm no nws yog lub ntxa yom, lub ntxa ntawm ib tug vaj tswv li cas los kuj tsis paub thiab. Ces lawv kuj tau tuaj teev hawm ntawm lub ntxa ntawm no coob tshaj plaws li na. Lub loj loj ntawm no no mas raws li paub no mas yog lub ntxa nyob rau sab hauv no los yog li cas na. Kuv kuj tsis paub thiab vim rau qhov tias lawv tsis pub nkag, lawv xav tias yog nkag tsis tau na yom, zoo nkaus ntxa ntshe nkag tsis tau lub qhov rooj ntawd lawv lam ua kom zoo nkauj no cas. Ces peb kuj tau los thaij duab. Peb cov xib hwb mas siab ntev tiag tiag li, peb tus xib hwb na, nws xav maj maj mam thaij ib leeg ib leeg ib leeg, peb ib leeg ib daim duab, maj mam mus ib tug zuj zus rau xib hwb thaij li. Tus ntawm no na yog tus uas nyob lub ntxa ntawm no na yom. Kuv kuj tsis paub thiab ces tsuas tau los rov rov tias, ua tus zoo li no lub npe hu ua dab tsi no na, tab mas kuv kuj nyeem tsis tau thiab npe sau txawv txawv. Ces peb tus xib hwb txawm thaij peb li duab li pas tab kuv hais tias los maj mam mus ib leeg rau xib hwb thaij zuj zus, peb coob ib coob ces nej saib lam zoo no tab mas nws lub 7 lub 8 oo xas na yom, ces nws no heev li. Ces twb yog xib hwb siab ntev thaij tshaj plaws li os. Thaum thaij thaij tag ces peb kuj tau rov qab taug kev los mus hais tias yuav mus hle khaub ncaws no na yom. Ces peb thiaj li tau tias o ncig mus saib tab laj tso. Nyob li lawv cov tab laj ntawm no ces lawv yuav ua xab tais zoo li npu has puag thaum ub xwb na yom. Ces thaum peb ncig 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 txaus lawm ces peb kuj tau los hloov khaub ncaws, txhawm rau qhov yuav mus tsev, tab sis thaum los txog ces tus uas kho khaub ncaws hnav rau peb tsis nyob ces peb thiaj li tau nyias hle nyias. Lawv cov khaub ncaws ntawm no mas lawv tsis muaj qhov teej kom fashion li yom, hnav ces tib co pog pob laus xwb na, tab mas ib qho ntxiv mas yog yus me xwb na, yog yus loj no yus hnav tau yuav zoo saib thiab. Ces thaum peb hnav tag ces peb kuj tau rov qab los mus nce tsheb los mus tsev lauj. Peb tuaj yog ib hnub nkaus na yom, peb tuaj tag kis no 8 moos ces chim no twb yog yav 3 moos tawm twb yuav txog 4 moos lawm. O, yog qhia tau tias lom zem thiab no tiag tiag li hnub no na. Thaum peb los mus ces o yog tib co nkees nkees, laj los txog tsev tshaj plaws li 2 xuab moos diam. Tab sis mas peb los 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 ces txog thaum kawg peb kuj tau los txog kiag ntawm peb lub tsev kawm ntawv lawm thiab. Lub sij hawm peb nqis tsheb ces lawv tseem ua vig ua voog, xib fwb lawv ces tseem sib sau npe zom zaws. Ces peb pab yawg ntawm no ces nqis kiag los ces xib fwb yeej paub peb zoo ces tsis tas sau li, xib fwb cia li sau xib fwb lawm xwb yom, ces peb thiaj li tau los mus tsev lawm. Qhov uas sab tshaj plaws ces nyob rau hmo no peb los txog tsev ces peb tseem los nyaib peb cov khoom thiab, peb los nyaib hoob na yom, peb yuav tsis nyob hoob qub, peb yuav nyob hoob tshiab ces peb tau nyaib khoom tag nrho thiab ces o yog sab tiag tiag li os. Ces li hov na, hnub no kuj yog lom zem kawg tab mas thaij tsis tau ib qho tseem ceeb rau nej saib li os. Li ntawd os, yog tias lwm hnub tau mus qhov twg no los mam li rov qab coj nej mus nrog kuv saib dua. Tab sis mas hnub no ces thaij tsis tau ib qho tseem ceeb li. 시작하지도 않았어.